Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík Novembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allahe ziyán zoruri ó, yían ónorare hoi diri. Ekkán hoiyúm en hoilé aró diyan mon tiyai táke. Beci no buzái diri. Hétmazi Nur Bocór. Hétmazi Nur Bocór hoóde íba hone ki deikké no hoó zani. Sasai, íba ya. Subhanallah. Fafor gór fura gili goi. Bekkín. Iín ar zonor hotá hoón, Allah maf gorouk. Moot te bekkínolla dhake, añí barbar hoóidde moot bekkínolla dhake. Tuáñra mootore héckara no goijjó, mootore héckara no goijjó. Hétmazi Nur Bocór hoódde híbaye kemot mazé mani thiañ no lode manúic hom en hoódde. Zor gorai diye. Íba uggúa añárar furan Dhahitor uggúa headquarteror hétmazi. Furan Dhahitor. Zor gorai diye, goddana haçi diye, rok haçi diye. Bekkín íbar amoror uore en hoódde. Báfa foittó de insán hoóde íbattú endilla burair mazé no zonsa, morile zen ek hát zon óile dua gore. Yá maincé hoódde añí, añáttu 10 lak thiañ loiye, 8 lak thiañ loiye, 5 lak thiañ loiye, 2 lak thiañ loiye, ubaye hoódde añár hanor ham fúr loi giyói, ar zone hoódde hítar bura hotá estemal no goittó saidde re. Ar de Saudi dabbar dol taribe bekkó burai diye en hoóra. Beci issa zagar mazé burai diye en hoór. Toi endilla ken more de yó añárar uggúa báiyore dóri, dóitto giyé. Uggúa bái hoilé Rohingya Thaimedor uza figor de héndilla uggúa manúic. Íbare dóitto giyé, dóijje, dóriyore uggúa thanat foóñsai diyé. Hono holo kucóle íba suriyore aigiyói. Hono holo kucóle íba suriyore aigiyói. Tóile ítara íbare gosái diyére góror monti ne, góror bútore baáre de asé. Honot goillé de góror baár kúle uçánor mazé mocára gorér manúic bekkún. Íba bóle hammamot giyé, letrinot. Añárar information zendilla, héndilla eriya. Letrinot giyé, letrinot foran giyé. Hoçé? Tattir mazé foran giyé. Tattit foran zon iín hodún beci dhoóñr hotá. Allar dhoóñr azabor bútottu ekkán azab. Tattit foran zon. Ei zobanar mazé, yián to hoó bosóror bútore har foran tattit giyé de hoi faro né? Pakistanor mazé uggúa Gulam Muhammod accíl. Gulam Muhammod en hoódde Pakistanottú endilla 20-25 bosór baade, 20 bosór, 10 bosór, 20 bosór baade baade uggúa manúic uçé, íbaye nobi daba goré beci issa. Héndilla. Pakistanottú uggúa Gulam Muhammod accíl. Te Gulam Muhammod íba, íbaye hoódde añí akéri nobi en hoór. To bahár surot hotá lamba, añí akéri nobi en hoór. Íbaye dabi gorédde. Toi tuñí kissú acanot endilla kissú, tuáñr namor monti gulam asé, gulam kiyá? Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor nam ziyán Muhammod asé, yíanor monti de. Tuáñr ficottí hono durud fora fore né? Ittí mone ze mone hén hoór, hoi félai hotá ar thíyaiyó no farer. Maincé hén thana thana hoó de, "Añí Gulam Muhammod, tuáñr agottú gulam kiyá asé?" Tóile iín hotá bicí baijjá bari dite dite, ite yó zanoiya, doromoró zanoiya. Alemor namor hol ki ri? Alemor namor hol ki? Tó Fotiyar Mufti Abdullah sáb, toi íbaye hoódde, tuñí zodi, tuáñr endilla manúic zodi nobi óiye de óile, tuáñlla buli mui ki? Auzubillah min zalika, mani, í hotár la, tuáñlla buli ar ki? Mui Allah. Añár nam Abdullah no na? Abdullah har nam? Abdullah hoó de Allar nam. Tuñí zodi gulam, tuáñr nam Gulam Muhammod óiye de óile, añár nam Abdullah. Añí tuáñre hoóidde, tuñí zodi hás, zodi nobi óiye de óile, cúndor gorí mori faribá. Zodi se tuñí maincór, iín kaháwotottí fúnidde, na ubaré suke dekí, na ubaré suke dekí. Tuñí zodi Gulam Muhammod Batuwali óiyo de óile, mani dui lombor, tuñí honó kessú no ene nobi daba gorór de, ende añára hoi fari, yar bade yó to daba gorór, touba goríta buli ore thík ói zaitoi. To tuñí zodi Gulam Muhammod dui lombor óiyo de óile, tuñí hammamot moriba. Waki gura Pakistani tiyaye zane, iba hammamot maze, letrinot mori giyói. Gulam Muhammador itihas kúli saile, letrinot moijjé de iba, yián to hoó bosóror bútore mochúr manúic, iba óilde Gulam Muhammad. Kiyá burair góra furai giyói de, góra beci bura, beci bura. Etolla, murubbi ókkole hoódde ki hammamot goille deri no táikko, toratori aái zaigói, nam hóraf no fán. Nam hóraf no fán. To yián dusra de ki ibáya, ziba niki uggúa, giya en hóra, tenan kinan diya. Ar toma zin nur bosór mori giyói. Allahe bekkúne añárar loi hono óti óile foti óile añára dua gorí, Allahe rahmot gorouk. Ki hácor soler, te hoi fare. Aijja bekkín, duniyar 1 bosór, akérotor 1 din óiye de óile 50 bosór, óiyat faiye de óile 50 dinor hísab. Duniyar 1 bosór, akérotor 1 din héndilla óiye de óile, 50 bosór óiyat faiye, tóile hísab hodinor? 50 dinor. Yá hísab keéngorí diba tuñí? Itattú loiyó beçilla eri giyói goi, itattú loiyó fualla eri giyói goi. Ar tuáñtte zibá accíl ibade sóri dabba dil bekkó buraiye, maincór hotá fúnidde, añárar hotá, añára no dekíyo, añí foto totur video mazé mogor beci mochúr manúic, endilla ham goródde deriyor. Endilla ham, hín goródde riya. Zakko ham hín goródde ri, burai goródde ri, burair het mazi. Burair het mazi. Toh añárar uggúa Molana Iliyas sáb, macállah, Allahe iba, Allahe rahmot gorouk. Honikiye no sare, honikiyore. Ibattu zetókkonot zare gom lage, zare imandar mikká ma lage, hando korome, híbaye híbare support gore hétókkonolla. Toh aijja íbaye hoór, íbar hotáttu añára kessú aró zuit gorí buzí faijjí, kiyá íba uggúa alem manúic. Zuit gorí buzí farir, íbaye waki, na? Waki, íbaye de asé bála ekkán ham goijjé de yián. Yar baade no aró beci goijjé, ítarar parte, soya Molana Iliyas sábor. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imandar, muttaki, namazi shoksiyot, mazlum zatiyo. 25 tarik 11, 71 lala nai. 25 tarik 11. Ibattún ziyada tere amar sai kiya social mediat bibhinno hotá hoilam ar. Ibar beca beci boka soka goijjé. Tóile ehón bazo manúic telifon gorí fusár gorer de, het mazi nur bosór mori giyói, one kilip lamaiyo tara fúni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi. Foijjí, hóde endilla duaiyó foijjó. Hóde íba iye to bandi bandi maincóttu beci tiañ foicá loiye, endilla bazo ki añára ero online ot dekíre telifon gorer de, hóde añára tiañ foicá dabi gorí faijjum ne. Ó bái, tuáñrar hók tuáñra dabi goró, no goró, maf goró, ya no goró, yián tuáñrar bektigoto mosala. Tobe afzol óiye de maf gorí don na. Afzol óiye de maf gorí don. Zibá het mazi nur bosór aruzu goittó, mori giyói galottú fenai. Allah pak bái ore maf gorí douk, añíyo maf gorí di, onoró maf gorí do faille. Toóu zodi hoddó no maf gorí no faijjó, maráre zulum goríyore lok lakkó lokkó tiañ loiye, 5 lak, 10 lak, 2 lak, 8 lak, manúicoré dóri diyore ziyólhanat fathaiye, gura gura fuasá hoctho faiye, zaráre ziyólot fathaiye tarar fuasá hoctho faiye, bouwe hoctho faiye, ma bafe hoctho faiye, elakar somazor maincé hoctho faiye, zaré ziyólot fathaiye te dóriyore beci zulum goijjé, bañdí bañdí maijjé. Ín onorár bektigoto befar, zodi onorá maf gorí faro, tóile afzol, zodi hoódde maf nogoijjúm, tóile tuáñra haliya zonoza óibo de, zaiyóre zodi tuáñra zará foramorco gorí añára hoór ze añára háitta dóijjum goi yián hoór, yián tuáñrar uore añár no. Tobe beci boro afsusor hotá, muháiyamor bútore zará bibinno dol gorór, organization gorór, ar uzu gorór, ar uggúa gorór, zará zendilla dol goríba gorór, yián beci boro iborotnak hotá. Aijja maincé telifón gorí fusár gorér de, hédmati Nur Bocór mori giyói, huzur Maulana sáb, añára zaiyóre íbar háitta dóri faijjum né, ba háitta dóriyóre íbattún tiañ kúzi faijjum né, íbar egana guccí añáráre dibo né, añára to maf nogoijjum hoór. Há! Afsus. Ó báiyain, zará dol gorór, manúicoré zulum gorór, manúicoré badi badi tiañ loór, yián to boro beizzoti ar zillotir hotá ar ki óit fare? Iborotnak kilip, iborot hásil goró. Háitta dóribo ni hono, lacor hoor tani dóribo ni, lac tani dóribo ni hono, ar tiañ de. Añáre zulum goijjé de maf nogoijjum, añára suk bañdiyóre félaiyóre maijjé de maf nogoijjum en hoi. Ar zulum gorí goríyóre tiañ loiyóre de di félan hoibo ni hono, aijja to maincé telifón gorí en hoór. Añí to maincóre maf gorí dibolla hoóir. Ó bazi ól, murubbi ól, onoráttu Allar hañsé maf luwa foribó de, tolla onorá faille maf gorí do. Zodi hoódde maf nogoijjum, tóile íbar háitta dóri na, añára goríbar kissú nái. Mazé ki telifón gorí hoódde no, íbattú lokkó lokkó ogana tiañ foicá asé, ogana cúna sándi asé, maincóttu zulum gorí gorí loiyé de. E hédmati Nur Bocór hoódde íbar usul namor uore. Tóile ín onorá zaiyóre zodi íbattú dabi goró, hattú cúna loiyé, hattú tiañ loiyé, ín onorár befar kiyá, íbare lac muúntu rakíyóre íbare egana guccí diyóre hoibó to. Faille biyagún íbare ekká maf gorí do, ar zará íbattú fotidar ól asó, aiyóre añára bái así, ba folana así, añárattú aiyóre bái así, dak maribó to. Te tóu unor moidde zaiyóre házir óit faro. Maf nogoró de surotor uore. Iborotnak hotá. Muháiyamot zará dol gorór, zará bibinno organization gorór, zulumor bazar gorom goijjó, niyac bondo óiye, utor cítani goráiye, lac tuwai háitta tuille, zonazar maçor moidde hono lac tani dóribo ni, hoboror lain tolo dibo ni hono, yiáttun bare boro beizzoti ar zilloti ar ki óit fare? Ze hédmati Nur Bocóror mout yián iborotnak. Beci maincóre ar usul namor uore zulum goijjé de, ze somosto zulumbaz fuain íbar dane bame tákiyóre manúicoré badi badi maijjós, zora nalat félaiyós, manúicoré mone hoó de goríyóre añtura di di fittós. Ar acá goríbi né, hoi hoi añtura di di fitte de, aga gura deikkó mara. Endilla, ar maiyafuaindóre zai zai thainnos. Hayat mot honikor gari duwano, utor cítani óiyore, zonazar maçor moidde tore zetta házir goribo, zaiyore hono tor háitta tani dóribo ni? Ya baze giyé telifón gori hoódde Nur Bocóror háitta tani dóijjum añára, zetún ar tiañ no de, zetún ar cúna sándi no de. Kintu maincóre añí hoóir ki, ó bazi ól, tottún Allattún maf luwa foribó, etolla tuiyó cúna aró guná goijjós, faille maf gorí di félaiba. Íbar zindigit duniyait nuaibó, tuiyó nuaibi, íba age giyé, añára fore zaiyum, beggún mori zaiyum, íbar agor 100-200 bosór manúic age nai, 100-200 bosóror agor manúic uggúa nai, muúmikká 100-200 bosóror fore añára onora ekzonó no táikkum. Maf gorí di félo. Zulumor bazar hótom goró, yíattún boro iborotnak hotá ar ki óit fare? Uggúa manúic mori giyé, maincé hoódde, añára haliya zonazar manúic zai, añára tiañ dabi goijjum, zulum goijjé de zulumor bodola loiyum. Íbar lac hoborot dito no diyum, zetún foijjonto añára tiañ no de hoór. Ó ar usu goródde báiyain, tuáñrar ar usur yíattún bare boro durnam, yíattún bare boro bodnam ar ki óit fare? Allah, bái Nur Bocórore maf goró, zarattún tiañ foicá loiyóre zulum goijjé, zulum gorí tiañ loiyé, cúna sándi loiyé, zulum gorí górot táito no de, sesa sesa ziyól hánat fataiye, raitor añdárar moidde bañdiyóre saiñsé. Allah e somosto báiyaindór dilor rohóm goró, íbare ekká maf gorí de fán. Añára honikella bukz adawoti ducmoni no rakí dilot zorra foriman. Ki añárattú no mora foribó, duniya yián siri zibon táke de zaga no. Yián honikiyó tái no fare, baf Adomor zomana óite e foijjonto. Beggúnottú mori táka foribó. Tóile Yián íbaye maf sar, maf gorí do en hoór. Dilottí hoór ya no hoór, añáttu de dilottí hoór fán lager. Manúicor hañsé Nur Bocóror dhákotte tíaiyóre ekkána gorí maf saár deri. Kiyólla abbar aiyóre maf sai no faribó, thaim íba furai giyói. Ó asó de báiyain ókkol, yián kiyal gorór né? Ar uggúa manúic, yar 15 bosór tokoriban, no, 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 15 bosór, 20 bosór dóro, tokoriban 20 bosór age. Añára así de eçé doóñr doóñr duwá bacá guzori giyói, Allaye rahmot gorouk ítarare. Te eçé zibá foóila bacá accíl, bacá híbar loi dol óito giyé de eçé Molana Dil Muhammod sáb híyot hoilla sibi dóri híyot mori giyói. Íba ar surot de. Íba ar sur. Molana Dil Muhammod sáb buli, Dil Muhammod sáb enko, dase añára sinni. Íba hoilla sibi dóri híyot, boiçát, híyot furai giyói. Ziín goríbar accíl, bacá sáb loi dol óiyore Allah goittó no de. Bútore ki accíl Allah behétore zane. Añárattú inor aiyér nazar kiccú, Allah rahmot gorouk. Tuáñra zarare maijjó, haittó, dóijjo, duniyait de raitta moribó, de dinot moribó, momma moijjé, dada moribó, raitta moribó. Allah rahmot gorouk, mori giyé de ítara bekkún. Añára Jafor Arkani sáb mori giyé, héndilla Mir Jafor sáb mori giyé, héndilla Hasim sáb mori giyé, wagaira wagaira zedún fóuj ókkol Rohingya thaim ot ARSA mazé dase fi sabilillah uore ham gorédde ítara mori giyé. Cóhid ói giyé. Bar yián no buijjó. Tuáñre tuñí zindigi eçé no, zindigi fura zaibói goi. Eçé no. Ze goríba goró, burai, goddari, harami, guccá, hóraf kam, zeto dóilla Noksolbadi ham asé, bura ham asé, iín goijjó, wallahi Allaye hono kiyóre eri no dibo. Hono kiyóre eri no dibo. Yomul kiyamotor mazé dhoóñr gasot la buli gura gas uçí no fare. Hísab hoçé, uggúa dhoóñr gas óiye, híbar thebainna foriyóre, bekkúne no buzibó thebainna óile. Híbar sába fori ar uggúa gas uçí no fare. Roit no fa bála gorí, uçí no fare. Kiyamotor maçot hádise hoódde, ibáre dhoóñr gorí, ubáre cóñço goríyore, ibáye zedún duk faiyé uçí faicót, ubáye hédún duk faibo. Uggúa dhoóñr goruye gura gorure, cíng sára gorure cíng mari hana gorí diye. Ubáye ibáre, kiyamotor maçor mazé Allaye ibáre cíng dibo, ubáre mar. Hédun duk diyóre, hana gorí diyóre, toi fana goríbo de insáf, insáf hare hoó? Tuáñra ze fath goríba goró, ze dol goríba goró. La, ehón hoóir, añárar botti zodi añí hotá hoói de, hínottú zodi honókkan golot solot, onorare, onorar maa bafore, bái bonaindore, honókiyóre zodi golot solot hoiyí, hotát fot hotá hoó za, maf gorí diyo bái. Allahe añáre ziín raite dine fothó banor, bidhiyo banor, gail dor, zeéñtte goijjó héeñtte maf, rimotor uore dhairek. Zeéñtte goijjó héeñtte maf. Kiyá hoóibar né? Yomul kiyamotor mazé honíkiye amolor zoriya honó beci hom manúic amolor zoriya jonnotot zai faribó de. Añí edún amol goijjí, añí jonnotot zaiyum. Uhú. Allar rahámot loiyóre zaibó de, Allaye maf gorí dile zaibó de. Kiyá? Honíkiye juan kale affó di, honíkiye ekka doromoro mikká óiyerar de asé ki nam hoó, TikTok banaiyé, honíkiye gar pawar aiccérar ítar zulum goijjé, honíkiye ugatagiri faiyerar uitare donciyé, endilla hodún aiyé insanot. Toh, iín toh hono tuñí fottí zonottú maf sai zai no faror. Ene, tui zai no faror de yiánor uore, tuáñttu Allaye maf gorí dile ba zai fariba de. Furi turi ore Allah maf gorí dile Allattú maf gorí diya foribo. Toh etalla buli ore foila rahmot Allar beci cukur, añára musolman banaiyé de Allaye yiánor mazé. Kalma lof faiyí, nobi sinni, añárar Islamor din sinni, Allare sinir, añára sinir de no, Allah sinar de. Yián óilde beci cukur. Dusra deki Allaye zare maf gorí de híte ba zai fariba. Te etalla bái, añí golot goijjí de óileyo maf gorí diyo. Golot de insanottu táke, hotábattára hare hotókkonot hondilla hoóir hono hísab nai. Etalla zolil óiyore moitto mone no hoódde óile, cahádotor moot ódde óile, zolil mora moitto no soódde óile, dinor ham goró, dini ham goró. Dini ham goríle tuáñra ar uggúa de asé sahaba, ki nam hoilé de, mutakkid yad no aiyér, Ibni Maas na ki nam, wallahi, mutakkid yad nai, yián nam hoito no sair. Ar uggúa Sheikh sáb haliya, añí onorare yián tuli diyum. Kam boyan di feçáiye de. Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé uggwá maincótti honó bálai nái. Kende? Honó bálai nái. Toi Hozorot Umore, Hozorot Umor radiyallahu taala anhu gobá der. Aró sahaba ókkole gobá der. Hoó de, "Ya Rosulullah, zibár zonaza forór, íba bóle óre giyé de ekkán zagat ze cóhid óiye." Golai hoó de, "Ya Rosulullah, ibátti de honókkan ibáye dini ham no goré, ibáye ek eza kuferi ham goijjé de." Ki goijjé de? Ek eza kuferi ham goijjé de. Ibáye dini ham kessú no goré. Añí onoráre giyé yián foóñsai di. Hoó de, sahaba ókkolore Allah, Nobi sallallahu alaihi wasallame bóle fusár goijjé, hoó de, "Ya sahaba ókkol onorá, folana folana, ibáye honó bála ham goijjé de deikkó né?" Hoó de, "Eddin, ya Rosulullah, ibáye hoó de haré fahara dil de, mujahid ókkolore fahara dil. Hondinore jongot mazé mujahid ókkolore fahara dil. Jonaza no foitto hoil de. Ken? Ibár jonaza no foijjó, ibá beci munafek. Beci burai goijjé ibáye." En hoil de, e zagar mazé hoó de. Hoó de, giya noni sahaba ókkolore fusár goijjé de, hoó de, "Ekkán bála ham honikka deikkó né?" Hoó de, "Deikkí uggwá manúic. Eddin hoó de ibáye ekká fahara tákkil. Mujahid ókkol gúm giyíl, eddin hoó de fahara tákkil." Te ibáre hoó de no, e mota hoó de ibár nam bála tarif fai, jonaza forá. Jonaza forai baade nizor áte meçi diyé manúic ibáre, na? Nizor áte meçi diyé. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor áte meçi diyé baade hoó de, bekkúne gobá der de tuñí munafek jahannomi diya. Añí Muhammode hoóidde tuñí jonnoti. Kiyólla tuñí haré fahara diyó de? Din sóoilto saádde hítarare ki gorí fahara dila de? Din sóoilto saádde hítarare ki gorí fahara dila de? Tóile añí hoóidde tuñí jonnoti. Hádis. Añí onoráre yián foóñsai diyum. Hoibar niyot no accíl hísabe kula hale yad gorí no rakí diri. Fir bhi alem o no ówa. Ada forinna. Tóile yián hoitó saidde, Hed Mazi Nur Bosor sáb, ze halotor mazé guzara óiye, burai goijjé de bekkúne deikkó. No? Allah sailé maf gorí diyére, tuáñrar hók tuáñrare diye, Allar kudurotor mazé honó obáb nái. Allaye tuáñrar hók tuáñrare diye, honó dhákotte ekkán bála ham goijjé de óite ailé. Toi endilla zolil óiyoré kiyamot duniyait mazé tuáñr lacór muúntu kiyamot aijja gofan goríyoré moribólla kucíc no goijjó. Dolor bol, pawaror bol, fulicor bol, uitar bol, dhuar bol, añára 18 bái así, añctho bái así, añára adá asé, ki nam hoó, foicá asé, añáttu urai felim, hái felim, itar ekká loi sai, uitar ekká dak sai, itar ekká golai de sai, sobu ebbunda, dabulu wai ebbunda loi sai. Deri nái. Deri nái. Entezar goró. Allaye bekkúnore maf gorí douk. Koume bekkúnore ekzonottú ekzone maf sán sobse afzol. Endilla zolil mora moribólla tuáñra héndilla dol no goijjó, no goijjó. Endilla dol, héndilla party no goijjó. Allaye rahmot goró bekkúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.